Se puede guardar el mar en la memoria. ¿O es él quien nos guarda, con su vaivén eterno, testigo mudo de vidas que encallan en su orilla? Carmen, a sus 62 años, sentía a veces que el Atlántico le había robado más de lo que le había dado. El salitre parecía haberse incrustado no solo en las paredes blancas del refugio del mar, su pequeño alojamiento en Almadraba Blanca, sino también bajo su piel, en el mapa de arrugas finas que el sol y el viento gaditano habían dibujado alrededor de sus ojos. Ojos profundos, observadores, que a menudo se perdían en la línea donde el cielo se fundía con el gris azulado del océano, como buscando una respuesta que nunca llegó. 25 años. Un cuarto de siglo desde que el mar se tragó a su hombre, a Juan, el pescador, sin devolver ni siquiera un cuerpo al que llorar. Una ausencia ambigua, un duelo que nunca terminó de cerrarse del todo. Crió a sus hijos, ahora lejos, con esa mezcla de fortaleza y resignación que da la costa. Convirtió parte de la casa familiar en aquel refugio de nombre agridulce, más para anclar su propia vida que para los viajeros esporádicos que buscaban la paz áspera de aquel rincón de Cádiz fuera de temporada. Su rutina era tan predecible como las mareas: limpiar los apartamentos, remendar sábanas con manos expertas y trabajadoras, la compra en el pueblo, un café rápido en la Ancla, el bar de Dolores, su única amiga real, y las tardes largas, silenciosas, con el único sonido del viento y las olas rompiendo a lo lejos. Había construido una coraza contra el dolor, una independencia tranquila que confundía con la paz. Hasta que llegó él, Mateo. Llegó una mañana de primavera incipiente, cuando el sol empezaba a calentar tímidamente las calles encaladas. Traía una única maleta de cuero gastado y una funda de guitarra que parecía contener algo más que un instrumento. 66 años anunciaba su documentación, aunque había en él una elegancia serena, una fragilidad casi artística que no cuadraba con la imagen habitual de los jubilados que buscaban retiro. Alto, delgado, el pelo plateado cuidadosamente peinado, una sonrisa amable que no siempre alcanzaba unos ojos pensativos, a veces velados por una sombra de melancolía. Alquiló el apartamento del fondo, el que tenía un pequeño balcón con vistas al mar entre los tejados vecinos, por larga temporada. Busco tranquilidad, fue su escueta explicación. Carmen, pragmática, asintió. La tranquilidad era el producto principal que ofrecía Almadraba Blanca. Sus primeras interacciones fueron corteses, distantes. Un buenos días al cruzarse en el patio interior, donde los geranios de Carmen ponían una nota de color vibrante contra el blanco impoluto. Él pasaba las horas leyendo, o simplemente sentado en el balcón mirando el mar. A veces un sonido tenue, notas sueltas de guitarra, flotaba en el aire quieto de la tarde. Carmen al principio apenas reparaba en ello. Era un inquilino más, silencioso y discreto. Pero una tarde, mientras tendía sábanas que olían a sol y a limpio, la melodía se hizo más clara, una pieza clásica, nostálgica y hermosa. Se detuvo, escuchando, transportada por un instante fuera de su rutina. Mateo, al verla inmóvil, dejó de tocar. Hubo un silencio, solo roto por el rumor lejano de las olas. Él sonrió levemente. «Disculpe si molesto». Carmen negó con la cabeza. «No, es bonito». Fue la primera grieta en la formalidad. Él la invitó a sentarse un momento en una de las sillas de mimbre del patio. No hablaron mucho, pero compartieron un silencio cómodo, lleno de la música que aún parecía vibrar en el aire. Fue el inicio de algo imperceptible, como la marea subiendo grano a grano en la arena. Las semanas se convirtieron en meses. La primavera dio paso a un verano suave, menos bullicioso en Almadraba Blanca que en otros puntos de la costa. Mateo se convirtió en una presencia constante y tranquila en la vida de Carmen. Empezaron a compartir un café por las mañanas en el patio. Él le hablaba de libros, de música, de viajes lejanos de una vida anterior como guitarrista clásico, aunque siempre de forma velada, sin entrar en detalles personales profundos. Carmen, a su vez, empezó a compartir retazos de su propia vida, anécdotas del pueblo, historias del mar, la dureza y la belleza simple de su existencia. Descubrió que escucharla era tan placentero como escuchar el mar. A veces, al atardecer, daban paseos silenciosos por la playa, cuando la arena aún guardaba el calor del día y el sol se hundía en el Atlántico tiñendo el cielo de naranjas y violetas. Recogían conchas, observaban los barcos pesqueros regresar a puerto. Sus manos se rozaron una vez por accidente al inclinarse ambos a por la misma caracola.
Un chispazo inesperado, una corriente eléctrica que recorrió a Carmen y la hizo retirar la mano bruscamente, el corazón latiéndole con una fuerza olvidada. Vio sorpresa en los ojos de Mateo, y algo más, una ternura que la desarmó. La coraza que había construido durante 25 años empezó a mostrar fisuras más grandes. Se dio cuenta de que esperaba esos cafés matutinos, esas conversaciones pausadas, el sonido de su guitarra flotando desde el balcón. Se descubrió observándolo discretamente, admirando la calma que emanaba, la delicadeza de sus manos largas y expresivas al sostener una taza o al acariciar las cuerdas de su instrumento. Él, por su parte, parecía encontrar en la presencia sólida y serena de Carmen un ancla, un refugio real más allá del nombre del alojamiento. La buscaba con la mirada, le sonreía con una calidez que iba más allá de la simple cortesía. Había encontrado algo en aquel rincón perdido del mundo que no esperaba, una conexión genuina, una compañía que aliviaba una soledad que ni él mismo sabía que sentía tan profundamente. La relación floreció con la naturalidad serena de una planta bien cuidada en el patio de Carmen. No hubo grandes declaraciones ni gestos apasionados, sino una acumulación de pequeños momentos, de silencios compartidos, de miradas que lo decían todo. Un día, sentados en el banco de piedra bajo la bugambilla, él le tomó la mano. Carmen no la retiró esta vez. Sintió la piel de él suave, pero con una leve sequedad y una calidez que se extendió por todo su cuerpo. «Carmen», dijo él simplemente, su voz un poco ronca. Ella levantó la vista, sus ojos encontrando los suyos, profundos y serios. «Me gustaría, si tú quisieras, que compartiéramos algo más que este patio». Carmen sintió un vértigo, una mezcla de miedo y una alegría inesperada que le oprimía el pecho. El miedo a sufrir de nuevo, a que el mar o la vida le arrebatara otra vez la felicidad. Pero la sinceridad en la mirada de Mateo, la calma que transmitía, disiparon las sombras. Asintió lentamente, una sonrisa tímida dibujándose en sus labios. Se casaron una mañana de otoño en el pequeño ayuntamiento del pueblo. Una ceremonia civil breve, casi clandestina. Dolores, la dueña de la ancla, fue la única testigo, visiblemente emocionada y lanzando puñados de arroz a la salida con entusiasmo. Lo celebraron con una comida sencilla en el bar de Dolores, arroz caldoso, pescado fresco a la plancha y una botella de vino blanco de la tierra. Mateo se mudó oficialmente a la vivienda principal de Carmen. Su apartamento quedó vacío, pero su guitarra ahora descansaba en un rincón del salón de ella, como un miembro más de la familia. La casa, antes silenciosa y marcada por la ausencia, se llenó de una nueva vida. El sonido de la guitarra de Mateo se convirtió en la banda sonora de sus días. Él tocaba para ella por las tardes, piezas melancólicas que a veces la hacían llorar sin saber por qué, otras llenas de una alegría contenida que le hacía sonreír. Cocinaban juntos, cuidaban las macetas del patio, leían en silencio uno al lado del otro. Carmen sentía que había vuelto a nacer. Había encontrado un compañero, un amor tranquilo y maduro, que nunca pensó que volvería a experimentar. Pero incluso en la calma de aquella felicidad reencontrada empezaron a aparecer sombras sutiles, casi imperceptibles al principio. Carmen, con su instinto forjado por años de observar el mar y sus cambios, notó que Mateo se cansaba más de lo habitual. Lo atribuía a la edad, a la humedad del invierno que empezaba a instalarse, pero una pequeña inquietud comenzó a anidar en su interior. A veces lo sorprendía con la mirada perdida en el horizonte, una expresión de profunda abstracción en su rostro. Otras, una tos seca y persistente lo sacudía brevemente, algo que él disimulaba o minimizaba con un gesto de la mano. «Es este aire del mar que se me mete en los huesos», decía con una sonrisa forzada. Una tarde, mientras recogían la mesa después de comer, él se llevó una mano al costado, un gesto rápido, casi involuntario, acompañado de una mueca de dolor fugaz que no pasó desapercibida para Carmen. «¿Estás bien, Mateo?», preguntó ella, la preocupación tiñendo su voz. Él se enderezó al instante, la sonrisa volviendo a sus labios. «Perfectamente, mujer. Solo un mal gesto». Pero sus ojos por un segundo reflejaron algo más, una sombra que Carmen no supo descifrar. Era miedo. ¿Dolor real? La inquietud creció. Recordó la delgadez de sus muñecas, la palidez que a veces asomaba bajo su piel bronceada por el sol del verano pasado. Pequeñas señales que su mente registraba, pero que una parte de ella se negaba a procesar. Y sí, la pregunta flotaba en su mente, incómoda, amenazante. ¿Y si no era solo la edad? ¿Y si había algo más?
Pero la idea era tan terrible, tan destructora de la frágil burbuja de felicidad que habían construido, que la apartaba activamente. No preguntaba. Se aferraba a los momentos buenos, a la sonrisa de Mateo, al sonido de su guitarra, a la calidez de su mano en la suya durante los paseos por la playa invernal. Quizás inconscientemente eligió no saber, preservar la ilusión, aunque fuera a costa de ignorar una verdad que intuía dolorosa. Se lo comentó una vez a Dolores, de pasada, mientras tomaban café en la Ancla. Mateo parece más cansado últimamente. Dolores, pragmática, se encogió de hombros. Los años, Carmen, los años no perdonan, y este tiempo húmedo. Su respuesta tan lógica, tan normal, tranquilizó la superficie de la mente de Carmen, permitiéndole seguir ignorando la corriente subterránea de su propia aprensión. El invierno se asentó sobre Almadraba Blanca con su luz grisácea y sus días cortos. El viento azotaba la costa, levantando olas que rompían con fuerza en la playa desierta. Se acercaba su primer aniversario de boda. Una fecha sencilla, sin la importancia de las grandes celebraciones, pero significativa para ellos. Decidieron celebrarlo en casa, con una cena especial y tranquila. Esa noche Mateo parecía especialmente tierno, sus ojos brillaban con una intensidad particular, pero Carmen también notó su fragilidad acentuada. Se movía más despacio, su respiración parecía más superficial. Tocó la guitarra para ella después de cenar, una pieza lenta, increíblemente hermosa y triste. Recuerdos de la Alhambra. Las notas temblorosas llenaron el pequeño salón, cada arpegio parecía una lágrima de cristal. Carmen sintió un nudo en la garganta, una premonición helada que intentó achacar a la melancolía de la música. Cuando terminó hubo un largo silencio. Él la miró fijamente. Carmen, murmuró, ha sido el mejor año de mi vida, un regalo inesperado. Ella se acercó, le acarició la mejilla, sintió la piel fría. Y para mí, Mateo, para mí también. Se acostaron abrazados, el sonido del viento y el mar arrullándolos. Carmen tardó en dormirse, la melodía de la guitarra y la mirada intensa de Mateo resonando en su interior. La inquietud, esa que había intentado acallar durante meses, volvía a susurrarle al oído. Pero el cansancio finalmente la venció. Despertó a la mañana siguiente con la luz pálida del invierno filtrándose por la ventana. Se giró hacia Mateo. Dormía de espaldas a ella, muy quieto, demasiado quieto. «Mateo», susurró. No hubo respuesta, le tocó el hombro, estaba frío. Un frío antinatural, definitivo. «¡Mateo!». Lo sacudió con más fuerza. El cuerpo inerte no respondió. El mundo de Carmen se detuvo. El aire se volvió espeso, irrespirable. Un grito ahogado escapó de su garganta. El mar afuera seguía rugiendo, indiferente. El shock inicial la paralizó, una niebla helada envolviendo su mente. Luego vino el vacío, una caída libre en la oscuridad. Las llamadas necesarias al médico del pueblo, a Dolores, fueron hechas en un estado de automatismo, su voz sonando lejana, irreconocible. Los días siguientes fueron un borrón de trámites, pésames silenciosos y la presencia constante pero discreta de Dolores, que se encargaba de todo con una eficacia tranquila, protegiendo a Carmen del mundo exterior. Los hijos de Carmen llamaron, ofrecieron venir, pero ella declinó con una voz apagada. Necesitaba estar sola o casi sola en la casa que ahora volvía a sentirse enorme y silenciosa, pero de una manera diferente, más dolorosa. La ausencia de Mateo era un peso tangible en cada habitación. El silencio ya no era paz, era vacío. La guitarra en el rincón parecía una reliquia muda. Unos días después, cuando la primera oleada de shock empezó a remitir, dejando paso a un dolor sordo y profundo, Carmen se decidió a recoger las pocas pertenencias personales de Mateo. Ropa, algunos libros, partituras. En la mesilla de noche, junto a la cama donde lo había encontrado, estaba el cuaderno. Un pequeño cuaderno de cuero oscuro desgastado por el uso, con unas iniciales apenas visibles grabadas en la tapa. Lo había visto a menudo en sus manos, pero nunca le había preguntado qué escribía en él. Lo tomó con manos temblorosas. Pesaba más de lo que aparentaba. Se sentó en el borde de la cama, la misma cama que habían compartido, que ahora se sentía inmensa y fría. La curiosidad, mezclada con una aprehensión dolorosa, la impulsó a abrirlo. Las primeras páginas contenían anotaciones musicales, reflexiones sobre libros leídos, observaciones sobre el tiempo y el mar de Almadraba Blanca. Luego encontró menciones a ella. Carmen, su calma es como el ancla que necesitaba mi barca a la deriva. Hoy hemos paseado por la playa, su sonrisa ilumina más que el sol de Cádiz. Leer aquellas palabras fue como recibir un bálsamo y una puñalada al mismo tiempo.
El corazón se le encogió de ternura y de dolor. Siguió pasando las páginas, la caligrafía elegante y clara de Mateo llenando el papel. Y entonces llegó a las últimas entradas. La fecha de la primera entrada de esa sección la heló. Era de hacía casi 1 año y medio, poco antes de su llegada a Almadraba Blanca. La tinta azul, ligeramente desvaída, relataba con una calma escalofriante la visita a un médico en Madrid. Las palabras eran precisas, clínicas. Adenocarcinoma de páncreas, estadio avanzado, inoperable. El pronóstico era brutalmente claro, 6, quizás 9 meses, sin tratamiento. Y debajo la decisión: he rechazado la quimioterapia. No quiero pasar mis últimos días entre hospitales y efectos secundarios. Buscaré un lugar tranquilo, morir en paz. Carmen tuvo que cerrar los ojos. El aire le faltaba. El cuaderno resbaló de sus manos y cayó al suelo con un ruido sordo. Así que era eso. No era la edad. No era el aire del mar. Era la muerte, que había estado sentada a su mesa, durmiendo en su cama, sonriéndole cada día durante todo ese tiempo. La rabia, fría y afilada, la invadió por un instante. ¿Cómo pudo? ¿Cómo pudo ocultarle algo así? Negarle la oportunidad de cuidarlo, de acompañarlo conscientemente en ese último tramo. Pero la rabia se disolvió tan rápido como llegó, ahogada por una oleada de comprensión dolorosa. Recogió el cuaderno del suelo, sus manos temblando incontrolablemente. Siguió leyendo. Las siguientes entradas narraban su llegada a Almadraba Blanca, su encuentro con ella. No esperaba encontrarla. Carmen, un faro inesperado en mi noche. Tengo derecho a acercarme, sabiendo lo que sé. El dilema de Mateo se desplegaba en las páginas, su lucha interna entre el deseo de vivir plenamente el tiempo que le quedaba junto a ella y el miedo a causarle un dolor inmenso. He decidido no decirle nada. Sería egoísta robarle esta paz, esta alegría tardía que hemos encontrado. Quiero verla sonreír hasta el último día, que me recuerde así, no como un enfermo al que compadecer. Y la última entrada escrita la noche de su aniversario, la noche antes de morir. Carmen, mi amor, mi refugio. Si lees esto, es que ya me he ido. Perdóname por el silencio. Fue mi manera torpe de protegerte, de proteger este tiempo precioso que me regalaste. Vive, por favor. Vive y sé feliz, aunque sea sin mí. Te querré siempre, Mateo. Carmen dejó caer el cuaderno sobre su regazo. Las lágrimas que habían estado contenidas brotaron por fin, silenciosas al principio, luego en sollozos que sacudían todo su cuerpo. Lloró por Mateo, por su amor, por su sufrimiento silencioso. Lloró por la felicidad perdida, tan intensamente vivida y tan brutalmente truncada. Lloró por el secreto, por la carga que él había llevado solo. Y lloró también por sí misma, por su propia ceguera voluntaria. Ahora lo entendía todo. El cansancio, la palidez, la mirada perdida, la tos disimulada. Las señales habían estado allí, claras como el día, pero ella había elegido no verlas, no preguntar. El «y sí» que había apartado de su mente volvió con una fuerza devastadora. ¿Y si hubiera preguntado? ¿Y si hubiera insistido? ¿Habría cambiado algo? Probablemente no el desenlace final, la enfermedad seguía allí, implacable. Pero quizás habrían compartido la carga. Quizás ella podría haberle ofrecido un consuelo diferente, un cuidado consciente. O quizás, como temía Mateo, la sombra de la muerte inminente habría empañado sus últimos meses juntos. Nunca lo sabría. Esa incertidumbre se sumaba ahora al peso de su duelo, una capa más de complejidad en la maraña de emociones que la ahogaban. Amor profundo, gratitud inmensa, dolor agudo, una pizca de resentimiento no hacia él, sino hacia el destino, y una punzada de culpa por su propia inacción, por haber preferido la ilusión a la verdad. Se quedó allí sentada en el borde de la cama fría, abrazando el cuaderno contra su pecho, mientras la tarde moría lentamente afuera y la casa se llenaba de sombras. El único sonido era el de sus propios sollozos y el rugido constante del mar, ese testigo impasible de todas sus pérdidas. Más tarde, cuando el llanto amainó dejando tras de sí un vacío helado, oyó unos golpes suaves en la puerta. Era Dolores. Entró sin esperar respuesta, con una taza humeante en la mano. «Te he traído una tila, Carmen». Se sentó a su lado en la cama, rodeándola con un brazo. Carmen no dijo nada, simplemente apoyó la cabeza en el hombro de su amiga, el cuaderno aún apretado contra su pecho. Dolores tampoco habló. No hizo preguntas. Simplemente estuvo allí. Su presencia sólida y cálida era un ancla en medio de la tormenta emocional de Carmen. Permanecieron así un largo rato, en silencio, mientras la oscuridad envolvía por completo la habitación.
El consuelo de Dolores no residía en las palabras, sino en la comprensión tácita, en la amistad incondicional forjada a lo largo de años compartidos en aquel pequeño pueblo frente al mar. Cuando Carmen finalmente levantó la cabeza, sus ojos estaban rojos e hinchados, pero había una nueva resolución en su mirada. Me ocultó que estaba enfermo, Dolores, muy enfermo. La voz era apenas un susurro, rota por la emoción. Dolores asintió lentamente, sus ojos llenos de compasión. Lo imaginaba, Carmen. Últimamente no tenía buen aspecto, pero él te quería tanto. Supongo que no quería hacerte sufrir. Carmen cerró los ojos un instante, asimilando las palabras de su amiga. Quizás otros también lo habían notado. Quizás ella no había sido la única en elegir no ver. Quería protegerme, murmuró Carmen, más para sí misma que para Dolores. Y yo no quise ver. Dolores le apretó el brazo con suavidad. No te culpes, Carmen. Disfrutasteis el tiempo que tuvisteis. Eso es lo que importa. Él se fue en paz, a tu lado. Eso es un regalo. Carmen sabía que Dolores tenía razón, al menos en parte. El tiempo compartido había sido real, precioso, pero la herida del secreto y de su propia ceguera tardaría en cicatrizar. Agradeció a Dolores con una mirada cansada. Necesitaba estar sola de nuevo. Los días siguientes transcurrieron en una neblina de duelo. Carmen se movía por la casa como un autómata, realizando las tareas cotidianas por pura inercia. Limpiaba, cocinaba para sí misma sin apetito, respondía monosilábicamente a las llamadas de sus hijos. El refugio del mar permanecía cerrado a nuevos huéspedes. No se sentía con fuerzas para recibir a nadie, para fingir una normalidad que estaba lejos de sentir. El cuaderno de Mateo se convirtió en su compañero constante. Lo leía y releía, buscando consuelo y respuestas en sus palabras. Cada lectura le revelaba nuevos matices de su amor, de su dolor oculto, de su compleja decisión. Comprendía sus motivos, el deseo desesperado de preservar la felicidad encontrada, de no convertirse en una carga, de morir con dignidad y en paz. Pero la comprensión no borraba del todo el dolor de la exclusión, la sensación de haber sido apartada de la verdad más importante de su vida juntos. A veces la invadía una oleada de ternura al recordar su sonrisa, el sonido de su guitarra, la calidez de su abrazo. Otras veces la golpeaba la imagen de su fragilidad oculta, de su sufrimiento silencioso, y sentía una mezcla de compasión y una sorda impotencia. La guitarra seguía en el rincón, cubierta por una fina capa de polvo. Carmen no se atrevía a tocarla, ni siquiera a mirarla demasiado tiempo. Era un recordatorio demasiado vívido, demasiado doloroso. El mar, en cambio, se convirtió en su confidente. Cada tarde, cuando el sol comenzaba a descender, bajaba a la playa. Caminaba por la orilla, dejando que el agua fría lamiera sus pies descalzos, el viento salado enredándose en su pelo entrecano. Miraba las olas ir y venir, borrar sus huellas en la arena húmeda una y otra vez. El movimiento constante, el sonido rítmico y poderoso del océano tenía un efecto extrañamente calmante. Era un recordatorio de la permanencia, de la fuerza de la naturaleza frente a la fragilidad de la vida humana. El mar que le había arrebatado a Juan ahora era testigo de su nuevo duelo, de su nueva pérdida. Pero ya no lo veía como un enemigo, sino como un espejo de su propia alma, profundo, a veces tormentoso, pero siempre presente. Una tarde, mientras caminaba por la playa, encontró una caracola especialmente hermosa, de un blanco nacarado con vetas rosadas. Recordó aquel día, al principio de su relación con Mateo, cuando sus manos se rozaron al intentar coger la misma concha. Una sonrisa melancólica asomó a sus labios. Recogió la caracola y la apretó en su mano, sintiendo su superficie lisa y fría. Se sentó en la arena de cara al mar, el cuaderno de Mateo descansando sobre su regazo. El sol se hundía en el horizonte, tiñendo las nubes de tonos anaranjados y púrpuras. El espectáculo era de una belleza sobrecogedora, casi dolorosa. Abrió el cuaderno al azar. Sus ojos se posaron en una frase. La música, como el mar, guarda secretos en sus profundidades. Pensó en Mateo, en su música, en sus secretos. Pensó en el mar, en los secretos que guardaba sobre su primer marido. Pensó en sí misma, en los secretos que guardaba en su propio corazón, en el miedo y la esperanza que habían luchado en su interior. Se dio cuenta de que la vida estaba llena de silencios, de verdades no dichas, de decisiones tomadas por amor o por miedo. Mateo había tomado la suya, y ella, a su manera, también había tomado la decisión de no saber, de proteger su frágil felicidad. No había culpas que repartir, solo la complejidad de las relaciones humanas frente a la certeza de la muerte.
El dolor seguía allí, profundo y real, pero empezaba a mezclarse con una aceptación serena, aceptación del amor vivido, tan intenso y verdadero, aceptación de la pérdida, inevitable y dolorosa, aceptación del secreto, como parte intrínseca de la historia que habían compartido, aceptación de sí misma, con sus miedos y sus elecciones. El legado de Mateo no era solo el dolor de su ausencia, sino también la fuerza de su amor y la belleza de los recuerdos compartidos. Y quizás también la lección de valorar cada instante, cada sonrisa, cada nota musical, cada paseo por la orilla. Se levantó lentamente, sacudiéndose la arena de la ropa. Guardó la caracola en el bolsillo y apretó el cuaderno contra su pecho. Miró una última vez el sol desapareciendo en el mar, dejando tras de sí un resplandor dorado en el cielo. El viento olía a sal y a eternidad. Se dio la vuelta y comenzó a caminar de regreso a casa, sus pasos más firmes sobre la arena húmeda. La casa ya no le parecía tan vacía. Estaba llena de recuerdos, de ecos de risas, de la música invisible de Mateo. El refugio del mar seguiría siendo su refugio, pero ahora guardaba una historia más, una historia de amor tardío, de felicidad encontrada y perdida, de secretos guardados por amor. Sabía que el camino del duelo sería largo. Habría días grises, días en que la ausencia pesaría como plomo. Habría momentos en que la tristeza la embargaría sin previo aviso. Pero también sabía que poco a poco encontraría la manera de seguir adelante, no olvidando, nunca olvidando, sino integrando el recuerdo de Mateo en su vida como una melodía agridulce que la acompañaría siempre. Quizás algún día volvería a abrir las puertas del refugio del mar a otros viajeros que buscaran paz. Quizás incluso se atrevería a tocar la guitarra de Mateo, a acariciar sus cuerdas y liberar las notas que él había dejado suspendidas en el aire. No tenía prisa. El tiempo, como el mar, seguía su propio ritmo. Al llegar a casa encendió una pequeña lámpara en el salón. La luz cálida iluminó la guitarra en el rincón. Por primera vez la miró sin sentir solo dolor. Había también gratitud. Gratitud por el hombre que la había tocado, por el amor que le había regalado, por el último año de su vida, un regalo inesperado y precioso. Pasaron las semanas. El invierno empezó a ceder, dando paso a los primeros signos tímidos de la primavera. Los días se alargaban, la luz se volvía más brillante. Carmen empezó a salir un poco más, a retomar sus conversaciones con Dolores en la ancla. Su amiga la observaba con discreción, notando el cambio sutil en su mirada. El dolor seguía allí, pero ya no era la neblina opaca de las primeras semanas. Había una claridad nueva, una serenidad melancólica. Un día, mientras ordenaba unos papeles, encontró una vieja fotografía. Era ella, mucho más joven, riendo junto a Juan, su primer marido, en la cubierta de su barco pesquero. El mar, al fondo, estaba azul y tranquilo. Hacía años que no miraba esa foto. La sostuvo entre sus manos, comparando a la joven risueña de la imagen con la mujer que era ahora. Tantas mareas habían pasado desde entonces, tantas pérdidas, tanta vida vivida. Guardó la foto con cuidado. Ya no sentía la angustia ambigua de antes al pensar en Juan. Su pérdida era parte de ella, como lo sería siempre la de Mateo. Dos amores, dos ausencias, dos formas diferentes en que el mar y la vida habían marcado su existencia. Esa tarde sintió un impulso. Se acercó a la guitarra de Mateo, pasó los dedos por la madera suave, por las cuerdas frías. Con una respiración profunda la descolgó del rincón y se sentó en el sofá. La colocó sobre su regazo. Se sentía extraña, casi como una profanación. Pero recordó las palabras de Mateo en el cuaderno, su deseo de que viviera, de que fuera feliz. Pulsó una cuerda al azar. El sonido vibró en el silencio de la habitación, claro y melancólico. No sabía tocar, por supuesto. Pero apoyó la mejilla en la madera pulida, cerró los ojos e imaginó las manos de Mateo moviéndose sobre el mástil, sus dedos largos y expresivos, creando aquellas melodías que le habían llegado tan hondo. Imaginó su sonrisa mientras tocaba para ella. Y por primera vez en mucho tiempo una lágrima rodó por su mejilla, pero no era solo de tristeza. Era también de amor, de gratitud, de una profunda conexión que ni la muerte ni el silencio podían romper. Se sintió bien volver a conectar con el mundo, compartir la belleza tranquila de su rincón. Por las tardes, después de que los huéspedes se hubieran ido a la playa o a explorar los alrededores, Carmen se sentaba en el patio con el cuaderno de Mateo y a veces con la guitarra. No intentaba tocarla, simplemente la tenía cerca, como una presencia amiga. Leía fragmentos del diario, recordaba conversaciones, paseos.
El dolor seguía allí, pero se había transformado en una melancolía serena, en un compañero de viaje silencioso. Había aceptado la historia completa, con sus luces y sus sombras, con su amor y su secreto. Un día Dolores la encontró en el patio, con el cuaderno abierto y una expresión tranquila en el rostro. «Pareces en paz, Carmen», dijo suavemente. Carmen levantó la vista y sonrió. «Lo estoy, Dolores, o al menos estoy en camino. He comprendido que el amor no siempre es sencillo. A veces viene con secretos, con decisiones difíciles, pero sigue siendo amor». Dolores asintió, satisfecha. Sabía que su amiga era fuerte, que encontraría la manera de navegar estas nuevas aguas. La vida en Almadraba Blanca siguió su curso, marcada por el ritmo de las mareas y las estaciones. Carmen continuó gestionando su pequeño refugio, cuidando de sus geranios, charlando con Dolores, caminando por la playa al atardecer. El recuerdo de Mateo era una presencia constante, no como una sombra dolorosa, sino como una luz suave que iluminaba su presente. Una tarde de otoño, un año después de la muerte de Mateo, Carmen estaba en la playa. El mar estaba agitado, el viento levantaba la arena fina, sostenía en la mano la caracola nacarada que había encontrado tiempo atrás. Miró el horizonte gris, las olas rompiendo con fuerza contra la orilla. Pensó en Mateo, en su música, en su amor tranquilo. Pensó en Juan, en su risa perdida en el mar. Pensó en sí misma, en la mujer que había sido y en la que se había convertido. Ya no sentía rabia ni culpa. Sentía una profunda gratitud por el amor que había conocido en todas sus formas. Sentía la fortaleza que le habían dado las pérdidas. Sentía la conexión profunda con aquel lugar, con aquel mar que era testigo de toda su vida. Cerró la mano sobre la caracola, sintiendo su solidez. Luego, con un gesto suave, la arrojó al mar. La vio desaparecer entre las olas espumosas. No era un adiós, sino un reconocimiento. Un dejar ir lo que no podía cambiar y abrazar lo que sí tenía. Los recuerdos, el presente, la vida que aún le quedaba por delante. Se quedó un rato más, sintiendo el viento en la cara, el olor a salitre llenando sus pulmones. El sonido de las olas era como una melodía antigua y poderosa, una canción de pérdida y de resiliencia, de amor y de tiempo.